Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, June ha pa 24 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka nehˉ 1 te leh 5. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka nehˉ 1 te leh 5. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw Yeˍsuˆ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e leh, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ shu g'a kaˇ ve yoˬ. Chaw laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ hk'aw chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, yehˬ miˉ awˬ paˇ lo kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw awˇ g'aˇ taˆ veu laˇ leh yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Chaw chehˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ geh yawˇ hui loꞈ e maˇ gaˬ leh, Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ lo beh taˍ ve htaꞈ yawˇ hui hpaˆ pawˍ ve yoˬ. Peuˬ leh hpaˆ pawˍ taˍ kuiˬ lo hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw zuhꞈ taˍ ve zuhꞈ hpui htaꞈ yawˇ hui hpehˇ yaꞈ e ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ hui ve yonˍ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ ve, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ bon kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ kuiˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, chaw moˍ lonˉ hpoˆ laˬ ve pa taw, yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn maˍ ve tiˉ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve maˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw awˇ g'aˇ taˆ laˬ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw lo loꞈ e maˇ gaˬ ve pa taw, yehˬ jaˇ lo caw leh mvuhˇ hpe lo beh-a ve htaꞈ hpaˆ pawˍ leh, chaw naˬ zuhꞈ ve zuhꞈ hpui chi aˉ hkeh te hpeh chiˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehˇ yaꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ nyi leh yawˇ hui yonˍ ve htaꞈ mawˬ leh, Nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, yaˇ paˍ chi tu la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chaw chi hpaˇ htaꞈ ma taw chaw htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve leh, G'uiˬsha mehˆ k'o chaw yaˇ awˬ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve awˬ tehꞈ dawˇ cehˇ htaˇ, naˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ sha le. Nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh k'ai k'oˆ piˇ tuˬ ve sha laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve chi sha laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Teˇ cawˬ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2, 11 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, tuˉ loˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh nawˬ ve aˉ hk'aw lo k'oꞈ e loˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ teˇ cawˬ haˉ tuˬ leh, zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ veu leh chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw chi ma ve aˉ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh, Ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ chi hk'e ve htaꞈ maˇ mawˬ jaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw naˬ ve yoˬ. Chi pa taw, venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve htaꞈ maˇ g'a ve ceh ceh, yawˇ lehˬ maˇ na-e tehꞈ, raˍbiˆ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ chaw naˬ chi htaꞈ na-e tuˬ awˬ pon, Nawˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o hk'a te venˇbaˆ hpehˇ g'a-o tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ venˇbaˆ hpehˇ tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, Tuˉ loˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh k'oꞈ e loˬ k'oˆ piˇ htaˇ, chi hpaˇ chi k'awꞈ tu la leh zuhꞈ hpui taˆ k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na piˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ tuˬ le. Awˬ lawn teˇ maˬ, shu ve tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh hkui sheh laꞈ sheh suh a ve pa taw, yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ tuˬ caˇ ve htaꞈ taˍ leh, yawˇ htaꞈ awˬ ciˍ te piˇ tuˬ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ loˍ ve yoˬ. K'o k'o, yawˇ htaꞈ taˆ laˬ ve chaw chi ve awˇ g'aˇ k'oˆ ve chi ve kaꞈ, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ naˍ, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ naˍ kaꞈ ca k'oˆ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ tawˇ yaw maˇ g'a naˍ maˇ shiˍ le. Yaꞈ nyi awˬ co hkui sheh laꞈ sheh suh k'o, tawˇ yaw maˇ g'a, yawˇ awˬ tawˇ yaw g'a naˍ maˇ yaw g'a naˍ maˇ shiˍ. Teˇ nyi le zuhꞈ kuiˬ hk'oˆ tiˉ g'a zuhꞈ ve shu ga laˇ tuˬ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a law a ve, yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi ve awˇ g'aˇ chaw yawˇ htaꞈ ga piˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ taˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai piˇ ve yoˬ. Loꞈ e maˇ gaˬ law, yaꞈ nyi loꞈ e maˇ gaˬ taˍ law, chaw maˇ jaˇ law tehꞈ k'oˆ leh maˇ k'awꞈ k'oꞈ e le. Teˇ pawˆ yehˬ jaˇ awˬ k'awꞈ taˆ e leh, coˇ mvuhˇ hpe lo beh a ve k'awꞈ hpaˆ pawˍ leh, aˉ hkeh k'awꞈ hpeh leh mvuhˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ gaˬ hk'a gaˬ k'awꞈ hpehˇ ce piˇ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ a k'o, chi hpaˇ naˬ ve na-e ve yoˬ le. Hkui sheh laꞈ sheh suh ve kaꞈ daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ chaw chi awˇ g'aˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui teˇ nyi le le mehˆ shiˍ g'a mawˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ ve anˇ tuˬ htaꞈ. Chi pa taw, chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ gaˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ hk'aˬ ma tawˍ ve tsuhˇ ve leh hk'aˬ ma haˍ kuiˬ cawˬ kaꞈ, hk'a dehꞈ ga piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ga laˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. G'a ga piˇ awˬ k'o, hk'a lehˬ ga piˇ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ shiˍ k'ai piˇ taˍ ve hk'e le, hk'a lehˬ ga piˇ tuˬ loˍ ve, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn aꞈ nyi kaꞈ, yawˇ lehˬ chaw naˬ chi teˇ g'aˇ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon awˬ leh hk'a gaˬ ga piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ, a shu yawˇ ve hpu shi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi chaw chi awˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a peuˬ peuˬ te maˇ g'a kaꞈ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ, te g'a laˇ ceh kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ kuiˬ htaꞈ hk'a biˇ ga piˇ g'a ve htaꞈ pa taw, chaw chi awˇ g'aˇ hk'e le ve, maˇ hkawˇ k'o Saˍtanˍ g'oˬ htaˇ, volunteer, shu awˬ pon a shu yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ dawˇ nyi leh awˬ yanˇ piˇ leh ga piˇ g'a ve chaw nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ-oˆ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ ve kanˇ paˆ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ponˬ k'o chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ shaˉ hkiˆ, shaˉ hkiˆ shaˉ shiˍ hk'a biˇ te leh maˍ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ Nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'oˆ piˇ taˉ peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ ve, Nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh nawˬ ve aˉ hk'aw lo k'oꞈ e loˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, chaw chi pawˆ chaw gaˆ tu la ve yawˇ zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ peuˬ, nawˬ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ a ceh kaꞈ chaw chi na la-oˬ ve, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw daꞈ la-oˬ ve, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha hpehˇ laˇ k'o ponˬ ve, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ Daˍviˆ te yaꞈ ve venˇbaˆ yawˇ lawˬ hkawˉ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ maˇ g'a suh-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'o ponˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'o ponˬ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon yonˍ tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, suhˉ jehˬ tuˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve kanˇ paˆ piˇ taˍ ve kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 5:22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ peuˬ, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ jaˇ ve htawˇ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve awˬ hawˉ lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chiˇ baˬ taˍ ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai htawˇ, G'uiˬsha lehˬ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, yawˇ hui ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ loˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve law. Chaw yaˇ loˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh chaw naˬ chi teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Venˇbaˆ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te loˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ maˇ k'awꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ pfuhˇ taˍ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo suh taˉ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh co ha teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, venˇbaˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ te tuˬ shaˍ tiꞈ te sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ teˇ nyi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui te puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˬ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ geh lo jiˇ k'awꞈ la htaˇ venˇbaˆ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon loˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve kanˉ te ve htaꞈ nyi leh keunˍ daꞈ ve hk'e daꞈ ve awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e a poˍ a pi, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, yaˇ haiˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ le le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le geh nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve mawˬ jeˬ htaꞈ mvuhˇ naw k'o shawˍ k'o taˇ loˍ. Yeˍsuˆ nyi htaˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo mawˬ jeˬ taˇ k'oˆ taˇ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma k'o shawˍ k'o lo, oˇ kaꞈ chaw hk'oˆ maˇ cawˬ, mehˆ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ mawˬ jeˬ lehˬ, miˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ cawˬ, cawˬ maˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve mawˬ jeˬ htaꞈ mvuhˇ naw k'o shawˍ k'o taˇ loˍ, shawˍ k'o taˇ loˍ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˬ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ te ve, ngaˬ hui ve yonˍ peuˬ ve nyi ma htaꞈ te luˬ leh awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ te peuˬ ve, miˬguiˬ mawˬ jeˬ lehˬ, miˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ cawˬ maˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ.